Sungguhnya di antara ibadah agung yang Allah perintahkan kepada kita adalah menundukkan pandangan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kullil mu'minina yaghudhu min abdsarihim wa yahfazhu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirum bima yasna'un." Katakanlah kepada orang yang beriman, hendaknya mereka menundukkan pandangan mereka dan menjaga kemaluan mereka, itu lebih baik bagi mereka, lebih suci bagi mereka. Sungguhnya Allah mengetahui apa yang mereka kerjakan. Terutama di zaman sekarang ini, tatkala banyak perkara haram terlihat di hadapan mata kita. Begitu banyak iklan-iklan isinya adalah wanita yang terbuka sebagian auratnya. Tontonan-tontonan di medsos, bahkan berita-berita yang kita tonton, pembawa acaranya tidak berpakaian syar'i. I. Oleh karenanya semakin tertutup bagi kita untuk menjalankan ibadah ini, meskipun banyak orang yang melalaikannya. Ketahuilah bahwasanya menundukkan pandangan, Dijelaskan oleh para ulama mendatangkan banyak faedah. Faedah yang pertama dari menundukkan pandangan adalah kita menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah yang memerintahkan kita. Allah katakan kullil mu'minin katakanlah kepada orang-orang yang beriman. Seruan ini kepada orang-orang yang beriman yang meyakini akan adanya hari akhirat, yang meyakini bahwasanya pandangannya akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala, yang meyakini bahwasanya jika dia menundukkan pandangan, maka dia akan mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara faedah yang besar dari menundukkan pandangan, kita menjalankan perintah Allah dan tidaklah kita diciptakan di atas muka bumi ini kecuali untuk menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Faedah yang berikutnya, menundukkan pandangan berarti taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pernah berkata kepada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu, "Ya Ali, la tutbi'un nadrah nadrah fa innalakal ula wa laysat lakathaniyah." wahai Ali bin Abi Talib, jangan kau susulkan pandanganmu dengan pandangan berikutnya. Kalau kau tidak sengaja memandang yang pertama, maka itu tidak mengapa. Tetapi yang kedua adalah haram hukumnya. Siapa yang menundukkan pandangannya, setelah terlihat baginya pandangan yang haram, dia tundukkan pandangannya, maka dia telah menjalankan perintah Nabi SAW. Berikutnya, siapa yang menundukkan pandangan, maka Allah akan berikan kesucian dalam hatinya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, "Dalika azka lahum". Sungguhnya siapa yang menundukkan pandangan, maka itu lebih suci bagi mereka, lebih suci baginya. Dia akan lebih khusyuk dalam solat, dia akan lebih terenyuh ketika membaca Al Quran. Kenapa dia menundukkan pandangan? Faedah berikutnya, siapa yang menundukkan pandangan, maka Allah akan berikan cahaya dalam hatinya. Oleh kerana Ibnul Qayyim rahimahullah taala menyebutkan. Allah Subhanahu wa taala dalam surat An-Nur setelah memerintahkan untuk menundukkan pandangan qulil mu'minina yaghuddu min absarihim setelah itu Allah bawakan ayat yang lain yaitu firman-Nya Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah dan seterusnya sungguhnya Allah adalah cahaya langit dan bumi sehingga sebagian ulama mengatakan siapa yang menundukkan pandangan maka Allah akan berikan cahaya dalam hatinya dan siapa yang mengumbar pandangannya maka akan ada kegelapan dalam hatinya. Di antara faedah memundukkan pandangan, seorang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena tidaklah kita diberikan pandangan mata kecuali untuk bersyukur. Alam najallaahu ja aynain, tidakkah kami jadikan bagi dia dua mata yang dia gunakan untuk melihat. Allah berfirman, Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna ta syai'an wa ja'al sam'a wal absara wal, wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah yang telah mengeluarkan kalian dari perut ibu kalian dalam kondisi kalian tidak mengetahui apa-apa kemudian Allah jadikan bagi kalian pendengaran Allah jadikan bagi kalian penglihatan Allah jadikan bagi kalian hati agar kalian bersyukur karenanya tidak tidaklah dijadikan mata bagi kita kecuali kita untuk syukuri kepada Allah dan di antara bentuk syukur kepada Allah tidak menggunakannya untuk bermaksiat melihat yang haram yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala di antara faedah menundukkan pandangan dikatakan oleh Mujahid bin Jabir rahimahullahu taala, siapa yang menundukkan pandangan maka dia akan tambah cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna ghadhal basar anil maharim yurithu hubballah. Kata Mujahid sungguhnya yang menundukkan pandangan akan mendatangkan rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara faedah menundukkan pandangan, orang yang menundukkan pandangan dia beradab. Karena dia tidak menjadikan matanya jelalatan melihat ke sana kemari, melihat hal, hal yang diharam, diharamkan oleh Allah, melihat istri orang, melihat istri temannya, tidak dibiarkan matanya liar. Sebagaimana perkataan seorang yang tinggal di zaman jahiliyah namanya Antarah, dia berkata, "Aguddu tarfi hin ma badat li jarati hatta yuwari jarati mawaha." Aku tundukkan pandanganku tatkala lewat istri tetanggaku. Terus aku tundukkan pandanganku sampai istri tetanggaku masuk ke dalam rumahnya. Demikianlah seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak berkhianat kepada kawannya. Bukan matanya dia biarkan untuk melihat aurat dari istri kawannya atau istri tetangganya. Dan ini menunjukkan adab orang yang menundukkan pandangannya. Dia beradab dengan adab yang baik. Di antara faedah menundukkan pandangan, bahwasanya orang yang menundukkan pandangan dia akan terhindarkan dari kemaksiatan yang lebih parah. Bukankah perzinahan dimulai dari pandangan? Seorang penyair berkata, "Kulul hawaditsi mabda'uha minan nazar, wa inna mu'dhaman nari min mustazghar min mustazghari syarar." Seluruh perkara-perkara peristiwa-peristiwa besar, zina dan yang lainnya dimulai dari pandangan. Dan ketahuilah bahwasanya api yang besar dimulai dari percikan-percikan api yang kecil. Tidaklah orang berzina kecuali dimulai dengan pandangan. Jika seorang menundukkan pandangannya niscaya akan dia terhindar dari perbuatan zina yang sangat berbahaya yang akan menjadikan dia dalam kenistaan dan di antara faedah dari menundukkan pandangan akan memberikan firasat yang kuat sebagaimana disebutkan oleh sebagian ulama siapa yang menundukkan pandangan maka Allah akan berikan pada hatinya firasat yang kuat